Alors, commençons par corriger les exercices 5 et 6. Donc, c'est souvent les mêmes genres de questions qu'on a déjà vu avec le lien entre la fonction et sa dérivée. Sauf que là, c'est le lien entre une fonction et une de ses primitives. Donc là, on sait ce qu'on a tracé, c'est une fonction f. C'est la courbe représentative de la fonction f. Et nous, ce qu'on veut, ce sont les variations d'une primitive. Donc on a un lien entre f, grand F, une primitive, et petit f, sa fonction. Faut relier la notion entre les deux. C'est une primitive, d'accord, c'est-à-dire que lorsque je dérive, j'obtiens f. Autrement dit, sur la dérivée, je regarde le signe, et sur la fonction, je regarde les variations. Donc là, ici, sur une primitive. Et donc, une fois qu'on a compris ça, on a compris l'exercice. Il y a un lien entre les variations de grand F et le signe de petit f. Donc, la correction, là, c'est le brouillon, là, c'est l'étape de raisonnement. La correction, bon, on fait le signe de f sur l'intervalle 1 à 8. Si on fait le signe de f, regardons ce qui se passe. Ça s'annule en 2, ça s'annule aussi en 3, 4, 5, 6. Donc ça s'annule en 2, ça s'annule en 6. Entre 1 et 2, ce que j'ai mis en bleu, ce que j'ai repassé en bleu au-dessus, c'est positif. Entre 2 et 6, je le repasse en rouge. Donc ça on voit pas forcément très bien, mais là vous voyez bien que c'est négatif. Et ce que je repasse en bleu, entre 6 et 8, c'est au-dessus, donc c'est positif. Autrement dit, nous ce qu'on veut c'est variations de grand F, donc je les ai tout de suite, croissant, décroissant, croissant. Et je peux pas mieux faire, je peux pas avoir les valeurs, je peux pas compléter autre chose. Une fois qu'on a compris ça, on peut faire l'exercice 6. À gauche, on a trois courbes de trois primitives associées à petit f, petit g, petit h. À droite, on a les courbes gamma 1, gamma 2, gamma 3, ce sont des gamma majuscules, mais on ne sait pas ça correspond à quoi, si c'est petit f, petit g ou petit h. Et le but, c'est justement de les retrouver. Donc, imaginons, nous sur les primitives, on sait qu'on doit chercher les variations, et sur les dérivées, sur les fonctions f, g et h, on va seulement regarder le signe, comme on a fait avant. Donc, prenons la courbe de f, grand F, pardon. On sait qu'on regarde ces variations. Qu'est-ce qu'on a? C'est d'abord, c'est la courbe en rouge, hein, donc si vous voyez pas, je vous montre. C'est celle qui fait ça. Donc croissant, puis ensuite décroissant, puis ensuite croissant. C'est-à-dire que dans le signe, comme c'est croissant ici, on aura d'abord positif. Ensuite, c'est décroissant entre 0 et 2, ça va faire négatif. Et entre ce qui reste, entre 2 et plus infini, ça va faire positif. Donc la courbe de f, on voit très bien si on le fait sur R, moins l'infini en 0 jusque 0 c'est croissant, de 0 jusque 2 c'est décroissant, ensuite c'est décroissant jusque plus infini. Autrement dit, pour petit f, qui est sa dérivée, je sais que j'aurai du plus, moins, plus. Maintenant regardons la seule courbe qui correspond à ça. C'est la courbe violette, la courbe gamma 2. Une fois qu'on a compris ça, ça va tout seul. Regardons pour G. Donc pour G, c'est, si vous voyez, c'est la courbe bleue, c'est d'abord croissant, puis décroissant. Autrement dit, croissant, puis décroissant, ça change de variation en 3. Donc pour la dérivée, ici, je sais que ça sera plus, moins. Regardons la seule courbe qui vérifie ça, c'est aussi la courbe bleue. C'est ça, voilà, celle-ci. D'abord positif, puis négatif. Donc c'est la courbe gamma 3. Par déduction, on en déduit donc que pour grand H, c'est la courbe gamma 1. Bon, vérifions toujours avec le même raisonnement quand même. La courbe de grand H, c'est la courbe verte. On voit que c'est d'abord décroissant, puis ensuite croissant. Ça change de variation en moins 2. D'abord décroissant, puis croissant. Autrement dit, la dérivée sera
négative, puis positive. Regardons, laquelle vérifie ça? C'est la courbe gamma 1. C'est d'abord négatif ici, et ensuite c'est positif cette partie-là. C'est bien la courbe gamma 1, ça correspond bien.